Yewe gufumbiza ifumbire fomi, nguko uko umwimbu uguma wiyongera, ibigega bikaguma bitera urugereko, waba usesekara ugasesekara mw'isoko, n'abisumamwo bagasumira aho bisumika. Bungabunga ngugaburire. Bungabunga ngugaburire ni ikiganiro mutegurirwa n'ihinguriro Fomi, mukagishikiriza na Televiziyo y'Uburundi. Mw'ihinguriro Fomi tubiri tuvurana ubupfu. Uvanze ifumbire y'ikizungu n'imborera, uciye amasinde ucuca ibigega. Uruganda ruhingura ifumbire y'ikirundi ivanze n'iy'ikizungu Fomi rumaze imyaka 6 ruriko rurakorera igihugu mu kuronsa abarimyi ifumbire isubiza isi akanovera, igwiza umwimbu kandi igakingira isi n'ibidukikije. Abarimyi bakoresha iyo fumbire bakaba bashima kuko uwarimye ayikoresheje abukura mu cibo gusumba utayikoresheje. Uruganda Fomi rurafasha kandi mu iterambere ry'igihugu n'abenegihugu biciye mu guha abanyeshure bariko barasozera inyigisho za kaminuza akaryo ko gushira mu ngiro inyigisho baba bararonse mw'ishure, ariko bakaba bataronse uko bazishira mu ngiro, ivyo bita stage mu gifaransa. Mu kiganiro c'uyu munsi turaza kuganira na bamwe muri abo banyeshure bariko bimenyerereza muri Fomi mu gisata kijanye n'ubushakashatsi. Fomi, ifumbire y'akarorero. Izine Fomi irafasha abarundi n'igihugu mu gushikiriza ifumbire abenegihugu. Ubu mwimbu tubona twavuga yuko ari n'ikintu twokwishimira twese, na cane cane abantu bose bagizemo uruhara, harimwo n'abazanye ifumbire Fomi. Ku vyerekeye gusubiza isi akanovera, hafunditswe yuko gushika mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo itatu na gatatu ibice birenga 30% vy'isi yatitutse ko yoba yasubije akanovera, ikagasubizwa mu gukoresha ifumbire idatwara akanovera k'isi. Baca bahamagarira kandi gushira imitahe mu bijanye n'ifumbire, gutyo igabanuka igiciro, abantu bose bayironke vyoroshe. Mu gihugu cacu rero ni akaryo keza ko twasanze tunashikirije twe ko turiko turabikora, basanze igihugu c'u Burundi kigeze ku rugero rushimishije. Ikiba gikenewe cyane ngaho ni kihe? Ni uko urugero turiko turubandanya, hanyuma tukabandanya tuba hafi abenegihugu kugira vy'ukuri turabe ko ifumbire tuba turiko turakoresha idatitura akanovera k'isi. Ntigacika Adrian yashoboye kumva imbere y'abandi benshi ko muri politike y'uburimyi n'ubworozi icihutirwa ca mbere ni umwavu, kuko urimye ata mwavu ku masi y'ubu yatitutse naco umuntu akuramwo. Turabimushimira cane. Ihinguriro ry'intabire ikingira isi n'ibinyabuzima Fomi, turabasavye gufata ukuboko abandi mubigishe gushinga no gutunganya amahinguriro n'amashirahamwe yabo. Ubushikiranganji bujejwe igisata c'uburimyi butegerezwa kurikurikirana kugira mu Burundi ntihasubire kwinjira intabire irimwo ubumara butitura isi yacu, bugasinzikaza amagara y'ibinyabuzima. Fomi, ifumbire y'akarorero. Fomi rero ni ishirahamwe ririko riraterera mu iterambere ry'igihugu, kuko uburimyi ari kimwe mu bigize inkingi nyamukuru mu iterambere. Ni muri iyo ntumbero iryo shirahamwe rimaze igihe ryakira abanyeshuri bo mu makaminuza atandukanye, aho ribaha akaryo ko gushira mu ngiro ubumenyi baba bararonse mw'ishure, ubu bakabikorera aharangurirwa imirimo bijanye mu buzima bwa misi yose. Ubuyobozi bujejwe ibijanye n'ubushakashatsi muri Fomi bukaba budahengeshanya kwakira abakurikiranye ibijanye n'igisata c'uburimyi muri kaminuza, haba mu Burundi canke mu bihugu bibanyi. Kuva mu ntango y'ukwezi kwa Ndamukiza, bamwe mu banyeshuri bo muri Université Lumière de Bujumbura bariko barimenyerereza muri Fomi, aho bakurikiranwa n'abahinga bo mu gisata c'ubushakashatsi. Bayubahe Jackson ajejwe igisata c'ubushakashatsi mu vy'uburimyi muri Fomi aratubwira intumbero hamwe n'ingene bitwararika abanyeshure baba baje kwimenyereza. Mu ntumbero yo gufasha mu iterambere ry'igihugu mu bijanye n'ivy'ubumenyi, ishirahamwe Fomi riratanga amastage ku banyeshure bavuye mu makaminuza atandukanye yo ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, ndetse no mu bindi bihugu duhana imbibe. Cane cane iyo twakiriye aba stagiaire muri iki kigo cacu ca Fomi, turaraba ibijanye n'ivyo bize. kugira ngo tumenye igisata tubatumberezamwo kugira ngo babandanye bongereza ubumenyi bujanye n'ivyo bahisemo kwiga. Iyo dusanze arabizi ibijanye n'ivy'uburimyi n'ubworozi, niho baca batumbera muri iki gisata cacu kijanye n'ivy'ubushakashatsi. Aha rero abastagere turi kumwe nabo baturungikiye bavuye kuri kaminuza ya Lumière de Bujumbura, abo nabo bakaba bize ibijanye n'ivy'uburimyi n'ubworozi. Ubwa mbere bagishika turitaho cyane kubasigurira akamaro k'izi fumbire duhingura ngaha mw'ishirahamwe FOMI, tukabereka akamaro kazo cyane cyane mu iterambere rirama. Tumaze kubasigurira akamaro k'iyo fumbire, turaheza tukinjira mu bikorwa nyezina byo ku rubuga, tukabereka ukuntu iyo fumbire yigenza ku biterwa bitandukanye kuva tugitera ndetse tugitegura n'imirima yo guteramwo, tukaduga tugatera, bibaye ngombwa tugashikaho twimbura, kuko ivyo byose baba barabibonye mu ishure mu bitabo cyangwa mu mpapuro, ariko ku rubuga ntibaba bararonse akanya ko kubibona. Niho rero bashitse ngaha baca bashimangira mu ngiro ivyo baba barabonye mu ishure, ivyo bita mu mateori, ariko ngaha tuja ku rubuga tukabereka neza bimwe byose biga mu mashuri ukuntu bimeze ku rubuga. Bayubahe Jackson amenyesha ko ifumbire FOMI ifasha mu iterambere rirama uravye ingene ihingurwa. Ifumbire FOMI ituma abarimyi bubu baronka umwimbu mwiza, ikanakingira ibidukikije ku buryo n'abarimyi bo muri kazoza bazoza basanga isi yimbuka kandi ifise akanovera. Iterambere rirama rica rihamagara uburimyi burama. Tuvuze iterambere rirama ni iterambere rituma abantu bo mu gihe kinaka baronka ivyo bifuza kuri iyi si, ariko kandi ntibabere intambamyi abazoza mu myaka iza kuri iyi si kuronka ivyo bifuza nabo. Mu gifaransa nabo bavuga ngo le développement durable est un développement qui permet aux générations actuelles de satisfaire leurs besoins sans compromettre la satisfaction des besoins des générations futures. Naho rero shimika yuko izi fumbire zacu zifasha mu iterambere rirama. Uvuze iterambere rirama nukumva ko n'uburimyi burama buca bukurikira. Uburimyi burama si ukuronka umwimbu gusa, ariko nukurima ukaronka umwimbu wifuza, ariko ugasiga iyasi imeze neza kugira ngo n'abazoza mu nyuma ntibazosanga isi yarabaye nabi, bazoshobore nabo kwimbura. Rero iyi fumbire yacu musanzwe muzi yuko tuyironka duteranije ifumbire y'ikizungu hamwe y'ikirundi, irafasha cyane mu kuronka uwo mwimbu twifuza twebwe nk'abariho uno munsi, ariko kandi hambavu yo kuronka uwo mwimbu twifuza, irafasha mu kuryohora isi yacu, bituma twebwe dushobora kwimbura umwimbu twifuza, ariko kandi isi tukazoyisiga ikimeze neza, gutyo n'abazoza mu nyuma kuri iyi si baze bagire ibakwe ryo gushobora kubandanya baronka ivyo bifuza mu vy'uburimyi. Abo banyeshure rero baraja mu mirima y'igeragerezo bagategura aho bazotera ibitegwa, bakishirira ifumbire muri iyo mirima, bakongera bagatera ibitegwa bitandukanye. Barashima ingene bakiriwe n'abakozi bo muri FOMI, bakavuga ko biteze kuharonkera ubumenyi no kuba ababishoboye kugira baterere mu iterambere ry'igihugu. Aha muri FOMI twaje mu mastage, twifuza kuronka ubumenyi busumbirije na cane cane mu kuja kuri tere, kuko turi mu ishure twagira amateori. Ubwa mbere twakiriwe neza, ubugira kabiri turashimiye n'indongozi za FOMI kuba zaremeye yuko dushika hano kugira ngo tuhakorere ubwo bushakashatsi bwo kurangiza aya mashure yacu. Twaje kuraba itandukanye riri hagati y'ama engrais ya kera bakoresha ifumbire ya kera nayo FOMI yaturondereye. Ubwa mbere twaragushima, twakiriwe neza. Twariko dupima amametero tugera ku bijyanye na ekartema, hama dushiramo n'ifumbire, tugerageza kuraba ifumbire ya kera hamwe n'ifumbire ya FOMI, itandukaniro riri hagati y'izo fumbire. Turizera yuko mu kingo tuzomara ngaha yuko tuzoronka ubundi bumenyi tutari dusanzwe dufise, kugira ngo ubwo bumenyi buzodufashe guteza imbere igihugu cacu, kugira ngo ku gisata kijanye n'uburimyi dushike ku yindi ntambwe. Hanini rero ngaha twaje kuraba itandukaniro riri hagati y'ifumbire bakora n'ifumbire bahora bakoresha kera, ariyo bita engrais chimique mu gifaransa, kugira turabe yuko dushobora kuronka umwimbu umwe canke ko ushobora kuwurenza. Ikintu dushaka kumenya tuvuye ngaha ni ukuba tumaze kumenya ukuntu bafumbira ibiterwa bitandukanye, kubera igiterwa cose ntibakoresha dose imwe. Icyo twiteze ngaha muri FOMI nuko tuzova ngaha twize vyinshi, twashize mu ngiro mu vyo twakurikiranye mu ishure, kuko mu ishure baduha théorie, ngaha bakaduha pratique, kandi pratique niyo dukenera kenshi kuri terrain. Kuva tuje ngaha muri FOMI batwakiriye neza, koko batwakiriye nk'abavyeyi, ntibadutaye, kuko umwana si uwumwe, nabo n'abigisha mu bandi. Turashima vraiment aho tugeze ku ntambwe ishimishije bivaye nuko twaje tumeze, kandi twiteze ko tuzova ngaha twize vyinshi bishoboka ku vyo twakurikiranye mu burimyi. Twaje gushira mu ngiro ibyo twize mu ishuri. Icyo twiteze ni ukumenya ukuntu ifumbire ikora ku giterwa, mu biterwa bitandukanye turiko turagira ko amayese. Bayubahe Jackson avuga ko abo banyeshuri bo muri kaminuza yitiriwe umuco y'Ibujumbura bazogirira imyimenyerezo ku biterwa vy'imboga n'umuceri, kugira barabe ingene ifumbire FOMI yigenza ku mwimbu ugereranije n'ifumbire ya kera bita engrais chimique. Aba turi kumwe turiho dukora ku biterwa vy'imboga, ariko kandi hari n'abariko bakora ku biterwa vy'umuceri. Kenshi kubera ko baba bafise umwanya mutoya w'ayo mastage, kenshi usanga ari amezi 2, kuko nk'ubu urimye ikigoti kizomara umwaka cyangwa imyaka 2, bafise amastage y'amezi 2, ushobora kuva ngaho ataco barabona impinduka ukuntu igiterwa gikura bivanye n'ifumbire bagihaye. Naho rero kenshi musanga dutora ibi biterwa twavuga ko vyera n'ingoga. Abo banyeshure basaba indongozi za FOMI guha amahirwe n'abandi banyeshure bifuza gukora ibikorwa vy'ubushakashatsi no gushira mu ngiro ivyo bize. Ico twosaba nuko bishobotse bofasha n'abandi kugira ngo bagire ubwo bumenyi, maze igihugu cyacu kironke iterambere rikwiye. Turashimira cyane indongozi za FOMI kuba barashyizeho igisata cyo kwakira abastagiaire, baratwakiriye neza, baraduha aho dukorera, vraiment turabashimira cyane. Turashimiye n'indongozi za FOMI kuba zaremeye yuko dushika hano kugira ngo tuhakorere ubwo bushakashatsi bwo kurangiza aya mashure yacu. Hama ico tubasaba muri ubwo bushakashatsi, turifuza ko botugeza kuri yindi ntambwe bakatujana kuri tere, kugira tubone byinshi bisumbirije mu vyo turiko turigira ngaha anya. Bwa mbere turagushima, twakiriwe neza. Hama ico twosaba naco, turasaba yuko nkuko twabwiwe amahirwe yo kuronka aho tuba imyimenyerezo ngaha mu kigo ca FOMI, turasaba yuko n'abari inyuma boronka ubwo amahirwe, bo baronsa amahirwe yuko n'abashaka kugira imyimenyerezo ngaha, kumbure arico bashaka kuronka gisumbuye ico baronse mw'ishuri. Kwakira abanyeshure bagira ubushakashatsi canke abaje kwimenyereza gushira mu ngiro ivyo baba barize, stage mu gifaransa, ni igikorwa indongozi z'uruganda FOMI zikora mu gushira mu ngiro akamo mukuru w'igihugu yateye abarongoye amashirahamwe na FOMI rimwo, ko abanyeshure boronswa akaryo ko kwimenyereza gushira mu ngiro inyigisho baba bize mw'ishure. Turashimishwa cane n'agacumu k'ubumwe katanzwe n'abarundi mu gisata c'uburimyi, kugeza naho twihingurira intabire y'ikirundi ivanze n'iy'ikizungu, gutyo tukagabanya ku rugero rushimishije ubumara bwonona isi ndimwa, umwimbu n'akanovera k'ibifungurwa bikiyongera, amagara y'abantu n'ibidukikije birakingirwa, aborozi nabo none ubu basigaye baronka n'isoko bashoreramwo amase y'ibitungwa vyabo, kandi kare ayo mase yahora bapfa kubusa. Turasavye rero uru runani Itrakome n'ayandi mashirahamwe kw'iruhande y'itanga ry'akazi bokorohereza abanyeshuri bimenyereza, mbere babishoboye bagashinga n'amashure yigisha ubuhinga n'ubumenyi. bikenewe mu bisata byabo muri aya mahinguriro yabo. Kugira izo nyigisho bahabwa zizobabereka irumara, Bayubahe Jackson asaba abo banyeshure kubaza ibibazo bafise bijanye n'uburimyi, bakirinda no gusamara. Iri ni ibakwe baba bagize ryo kushira mu ngiro ku rubuga ivyo bize mu mpapuro mw'ishure, bakavyibona ku rubuga neza. Ica mbere ndabasaba ko bagira umwete, hanyuma kandi bakirinda gusamara, bakaza barabaza ibibazo vyose bijanye n'ivy'uburimyi bipfuza kumenya. Hambavu y'ivyo tuba twifuza tuba twabashikirije twabasigurira, ayo turakenera ko atakantu gahaze kosigara mu byo bipfuza kumenya, kuko igisata cacu gifise abahinga abashakashatsi batari bake. Jewe ivyo babinaniye ku rwego rw'iwanje ndabaza abandi, ariko tukavanga abanyeshuri bava ngaha kabisa batwaye ikintu kizofasha mu iterambere ry'igihugu, kuko ejo canke hirya y'ejo aha turi niyo bazoba bahari, canke mu minsi dushobora no gukorana muri bicaye biriya. Ni vyiza rero ko tuba turose ibibakwe ryo kubashikiriza ubwo bumenyi, turabashikiriza n'umutima wagutse, kuko dufise muri twebwe yuko turiko dufasha mu iterambere ry'igihugu. Nta vyo kunyegeza rero canke kwibikira. Mu gihe twifuza ko iterambere ry'igihugu ribandanya rija imbere, turabashikiriza ivyo vyose tubona bikenewe kuri bo, kugira bazove ngaha kabisa barose ibikenewe, kuko ivyo bipfuza vyo ivyo bakora bashobora kurengera ivyo babipfuza. Ibikenewe turagerageza kugira ngo babishikeko. Icibonekeza rero nuko abanyeshuri basaba stage muri FOMI batera biyongera. Bayubahe Jackson akabona yuko kuba abanyeshuri bo mu makaminuza atandukanye baguma bahurumbira kuza kwimenyerereza muri FOMI ari ukubera ubumenyi ababa barahaciye bahakura. Koko twebwe ko navuze yuko dufise umutima wagutse wo gutanga ubumenyi tuba dufise kugira ngo abanyeshuri baciye ngaha ntibave ngaha ari imvumure, nivyo tuba dufise ivyo dusanzwe tujejwe mu mirimo itandukanye, ariko turagerageza tukagira ko kigoro, kuko biri no mu ihangiro rya sosiyete yo gufasha mu iterambere ry'igihugu. Turagerageza kabisa tugakora ku buryo duterera biboneka mu iterambere ry'ubumenyi. Tumaze iminsi tubona umenga abasaba amastage muri iki kigo ni benshi. Twizera yuko atari ukuza kuraba amazu asayangana canke ibindi, ahubwo twibaza yuko ari amakuru abavuye ngaha baza barahana kuri barumuna babo uko bimeze ngaha. Nimba bashima yuko tubaha ubumenyi bukwiriye, ntaco tuma bataduhurumbira, natwe turakenguruka yuko babandanya bazi kubo dushoboye kwakira. Turagerageza tukitanga tukaba ibikenewe, kuko dukora kuri ryaragi yuko turi ko dufasha mu iterambere ry'igihugu, iterambere rirama, na cane cane gushira mu ngiro yambona kazoza y'igihugu 2040, 2060. Ivyo vyose tubikoranije hamwe, umwe mu gisata ajejwe, twosha dusanga twabishitseko. Hamba kuko igikorwa c'akazi n'igikorwa c'umukama no gutanga ivyo twarose ku buntu, kuko natwe ubwo bumenyi dufise turizera atari ikiguzi kinini twashizemwo, twabihawe n'abandi ku buntu kubw'Imana. Natwe abagizi bako bakatwegera turabahereza ubumenyi aho tugeza hose. Ifumbire y'akarorero, ifumbire FOMI niko rufunguruzo rw'ifungurwa, ntawayifumbije ngo yivuze icyo afungura ni faranga mu mufuko. Yewe gufumbiza ifumbire FOMI, nguko ku mwimbu uguma wiyongera, ibigega bikaguma bitera urugereko, wa musesekara ugasesekara ku isoko, n'abisumamwo bagasumira aho bisumika. Icivugo c'ihinguriro rihingura ifumbire y'akanovera ivanze imvaruganda n'imborera, bijukiye kuyikoresha bagakira inzara n'ubukene. Ngira mbaye wampaye kurya no kuryama ndyamanya agahiye. Ihinguriro ry'ifumbire FOMI dufatanije urugendo n'urugamba rwo kurwanya inzara y'inziragiza, dusezerere kuzera inze na karaka muntu kamariyagwe. Ni ihinguriro rihambaye kandi rihimbaye, rihuriramwo abahinga bize ubuhinga bwo guhingura bahinyuje, kugira ngo bahindure isi yasinzikaye mu kuyikorera ivyo ikeneye kugira ngo yimbuke umusesekara. Iryo hinguriro mwumva mvuga nivuye inyuma mu guhingura ryatanguriye mu ntara ya Bujumbura, komine Mutimbuzi, muri zone ya Maramvya. Barara barakora atawukorera ijisho, bagakorana ishaka ngo bashikane abarimyi aho bashaka. Na rirya bari bashasha ifumbire ikwiye bakire ya ntica ntikize bakura mu makungu, ikagira kuba nke n'ukugurwa ibitagenda ugereranije n'iyo twihingurira ku giciro kitavuna, aho leta ariyitama mu kwitangira umurimyi akarima atariye imbuto, agatera atabanje kwita mu ziko. Niho abarimyi basezerera ifumbire mvamakungu yagugu bitagenda kandi ari nta kigenda mu kongereza akanovera k'isi ndimwa. Hinguriro ry'ifumbire FOMI niryo ryabaye bitumwa ko mu gutabara no gutunganya amatungo aho yarageramiwe n'ubukarihe bw'isi, ari wo mu rurazi urangwa n'ishinga ibishurushuru n'isotera vyateye itituka ry'amatungo, abahora bimbura bakabura ico bahamburira. Niho muri FOMI biva inyuma bakavugutira umuti wishwagara iyo ngwara y'umungwarara, maze vya bishurushuru ryashinge n'isotera birisoza, haseruka ikura suka ibifurifuri n'imibere icanze n'icanda, arico kimenyetso c'itongo ryongeye gutora itoto n'ibitungwa bito bito bihatorera ikirirenza, maze rwa rubanza rumwe rumara zibiri. Hinguriro FOMI zira amahinyu hingura wahinyuje ingeri igenewe ibiterwa bitandukanye. Nkundira ndagutake niwe wavyiteye ngo utazire gitandara c'igitangaza ugereranywa na gitare c'intateka, niwe wateye iteka amatungo agatonyanga itoto mu ntara zitandukanye. Kuva utanguye gutanga iyo fumbire FOMI ufadikanije n'abafundi b'indimo intwari vyitwararitse bakorana n'amakoperative, mushize hamwe n'amashirahamwe n'abashakashatsi, abarimyi bariruhutsa, ntawe ufumbiza imburabura umwimbu, abatangara bagataha zirayoye, n'abapfa ivyo bayoye bagafata ibinyantete bakayiteramwo ibinyamikerera. Nayo uwateye ibinyantete akitwararika atotahaza hageze mw'ibagara, si ibigori si umuceri si amasaka, byose usanga ari ibisaka bisayangana itoti. Icibagiwe coco ni FOMI ibagara ku biraya birara biravyibuha, uwavyitereye bikamutera akanoti n'umwete wo gutera ibindi. N'intambwe ntangere uteye mu guteza ingero zagezwa atari ukugereranya n'amatongo aca atekana, inkukura igakura meza, maze amazi n'akayaga bikiyagambya mw'isi ndimwa, nayo umurimyi akaririmba mwiyimbura. Hewe hinguriro FOMI, ibikorwa nturibikora kosha, ukora ibikora inka mu vyo ukora amakori ntukorako ngo uyikoreko, ukora ibikomeye mu kigega ca leta mvyeyi itavugira muvumbu ku muvumba, ariyo leta nkozi idakorana na bakaboka aho vyakabereye ni kera. Komera nka ukora ibikomeye mu kigega c'igihugu kiguma kibomboka. Hinguriro ry'ifumbire FOMI warabaye rurangiranwa mu kurandurana n'imizi nzigo y'inzikira, mu gutanga akazi kazira akazina n'akazuru. He mama ngo renguka mwana wa mama, reka nturikajyanisha miryango, ingo zakwiyegereje zarogoroye inzara n'ubukene bikomeza kwikumira. Hinguriro ry'ifumbire FOMI uvanga imvaruganda n'imborera kuri ibikorwa tuzokorana ko wamana amateka n'amategeko, ntujana nyabahururu, uri umuhuza w'abahinga n'abenegihugu bahurira kwisuka musenda sari mushariza sahani, uri umuhuza w'abahinga n'abenegihugu bahurira kwisuka musanzaza bisaka n'ibisanze hagasayangana imirima ngirakamaro. He kuri ihinguriro ry'igihangange ntiwihaye ihangiro ngo riguhange, hageze aho uhangara amahanga ngo ahage. Bandanya wagura inganda ngo uteye za Rutana na Tanzania, komeza warariyo mu karere nta ntarutarirayo, urajwe ushinga no gushikana iyo fumbire mu makungu. Tuyikuremo ya mafaranga mva makungu, maze ayo twakoresha mu kuyikura muri ayo makungu akora iyindi migambi igana iterambere ry'Uburundi bwifashe, bufasha aho gufashwa, Uburundi bwitekane itekane, buteye imbere, buterezwa bugaterera aho guterereza. Dufatane mu nda, dufatane urugendo n'urugamba rwo kurwanya inzara y'inziragiza, dusezerere kuzera inze na karaka muntu kamariyagwe. Ifumbire FOMI niko rufunguruzo rw'ifungurwa, ntawe ayifumbije ngo yivuze icyo afungura n'ifaranga mu mufuko. Ifumbire y'akarorero. Nk'uko mubibona, ishirahamwe FOMI ntako ritagira, haba mu kugwiza ifumbire, haba no mu kugwiza ubumenyi, biciye mu guha inyigisho abanyeshure bahejeje za kaminuza bitegurira kuzoja gukora ivy'uburimyi. Abanyeshure bifuza kwimenyerereza muri FOMI, imiryango iruguruye kugira bashimangira ubumenyi baronse mu mashure, kugira bazoje kubushira mu ngiro bamaze gushika ku rubuga. Yewe gufumbiza ifumbire FOMI, nk'uko ku mwimbu uguma wiyongera ibigega bikaguma bitera urugereko, wa musesekara ugasesekara ku isoko, n'abisumamwo bagasumira aho bisumika. Bungabunga ngugaburire. Bungabunga ngugaburire ni ikiganiro mutegurirwa n'ihinguriro FOMI, mukagishikiriza na televiziyo y'Uburundi. Mw'ihinguriro FOMI. Tubiri tuvurana ubupfu uvanze ifumbire y'ikizungu n'imborera, uciye amasinde ucuca ibigega.